Sir kaisa sungmung ini busuk family aro wati pramo thaw join thaikia sir ini total 57 family tai 170 voters dinor jotona sigla rongma bisi sungnugo belake tongthoka sigla ro asol borg asol chini society ni kanani je dofani marino tisanai tai bubogarani nahar mungobono sigla rongna bisi tai to sung tabori tongo karon borse thunani future borok khasina nangnai ha amano bahke nangnani nijir mano bahke respect khai nijir mano bahke sung naithanani abo bo mothani phaijak sir tini sung nukha IPFT tai BJP tai CPM ni jotona pal tongoro sung tini borna abo hunya je bo mothani phaika bo mothani phaya tomka angobono sanamu sungo tini Tipra sa thansa tai bubogarani nahano marino rugi boro phai awon bayang jotono kobono musungo boro CPM boro IPFT boro BJP hne hunyawoi sing joton boro chini tipra sa thansa abono ang sana musungo tino thansa ni marino hamjagei bubogarani naharmana hamjagei boro palkha tini singme unglaikha tini ni siming boro sing nukung kaisa tai sara tiprasa je phaya tongnarok bor bosini nukhung kaisa no tamko borna ma kobogo bubogarana kubumina hamjagi tonga khujagi akuino ta tongdi phaidi poriskar je phaya tongnai rok busang sal rok phainani kono abo hai phainani ang khayo je phaya tongna bujia tongna bor bujian bagisi phaya bor je dino bujio je chini khorong saklaimani bubogaran je khorong saklaimani abo bor khanai tongo যদি নো বড় খানা ওই তং হো বড় তিনি খানা যে তিনি ইকো ফাইমা হেকে হাইনো বড় পাল খাইনো ফাইনে তাই আং অবব পুইতো তং সারা তিরপ্রা সারানো বুবগারান থানিনো বড় হিম নাই sarni bumu আনি বুবু এন্থনি দে বর্মা hamai